Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Selamat Natal ma muse di hita sudena. Kalau seandainya boleh meminta, setiap perayaan-perayaan kedua, seperti Natal kedua pada saat ini, ya, kalau boleh bertepatanlah pada hari Minggu. Nah, kenapa saya mengatakan seperti itu? Karena kalau kita ingat, biasanya kalau perayaan-perayaan atau pesta-pesta kedua itu, ketika dilaksanakan pada hari-hari luar hari Minggu, ya, kehadirannya mungkin tidak seperti yang kita saksikan sekarang ini. Olo ma i holan na sabaris, i do kan? Nah, itu makanya molo boi nian sai bertepatan ari Minggu ma angka pesta-pesta paduahon i. Asa torop hita ate mangkalashon angka parningotan i. Nah, jadi ndang huboto rupani, apakah juga kehadiran kita saat ini juga jemaat kita ada yang di luar. Nah, untuk mengetahui itu, kita coba sapa dulu jemaat kita kalau memang ada yang di luar ate. Di hamuna angka amanami na di tenda, selamat Natal ma amang inang. Ada juga ya. Mauliate ma di Tuhanta ate. Jadi itu artinya, kalau dari sudut kehadiran kita pada saat ini, memang kalau dibanding ya, kemarin dan begitu juga dengan malam Natal, ya mungkin sudah agak sedikit berkurang lah ini ya, sedikit berkurang lah. Alai atik pe songon i, ba, tetap ma hita bersemangat, bersukacita, mengingat Yesus Kristus yang sudah lahir ke tengah-tengah dunia ini. Biarlah itu senantiasa yang menambah semangat, menambah sukacita, serta kekuatan dan pengharapan dalam kehidupan kita. Amin. Iya. Alani i angka amang inang, hata ni Debata na naeng mamangkulingi las ni rohanta di bagasan tingki on, dipillit do sian Johannes bindu na parjolo, mamungka ma i sian ayat 14 sahat tu 18. Hujahahon ma jo isi ni turpuk i tu tonga-tonganta, denggan ma jo tapaihut-ihut di bagasan rohanta be, songon on ma didok di turpuk i. Gabe daging ma Hata i, jala maringan di tonga-tonga ni hita on. Jadi huida hami ma hasangaponna, i ma hasangapon ni Anak sasada na sian Ama i, gok asi ni roha dohot hasintongan. Dihatindangkon si Johannes do Ibana, ai ninna ma: On do Ibana na hudok i, na ro sian pudingku. Jumolo do Ibana adong asa ahu, ai parjolo hian do Ibana. Ai sian hamoraonna do saluhut hita manjalo, i ma asi ni roha na so marnamontok. Ai marhite sian si Musa do dilehon anggo patik i. Alai hinorhon ni Jesus Kristus do manjadi asi ni roha dohot hasintongan. Ndang dung adong na marnida Debata, Anakna sasada i na di ampuan ni Ama i, Ibana do mamaritahonsa. I do sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, topik ni minggunta di bagasan tingki on, na laos huhut pesta Natal na paduahon, I ma gabe daging ma hata i. Firman itu telah menjadi manusia. Songon dia do na nidokna firman itu telah menjadi manusia? Songon dia do na nidokna gabe daging ma hata i? Ise do na nidokna hata i? Kalau kita melihat pada Injil Yohanes pasal yang pertama, ayat yang pertama, di sana dikatakan, "Pada mulanya adalah Firman. Firman itu bersama-sama dengan Allah. Dan Firman itu adalah Allah." Di mulana i nunga adong hata i, jala saor tu Debata do hata i, jala Debata do hata i. Jadi sian ayat i tangkas do didok, ia hata i Debata sandiri do. Firman itu adalah Tuhan sendiri. Jadi molo didok nangkaning gabe daging ma hata i, na marlapatan do i, nunga gabe jolma be Debata. Tuhan telah menjadi manusia. Itulah yang dimaksud tadi, Firman telah menjadi manusia. Itulah yang nampak, itulah yang nyata di dalam kelahiran Tuhan kita Yesus. Nunga gabe daging be hata i. Jadi Jesus na tubu i, i do na nidokna hata naung gabe daging i. Manang Debata naung gabe daging i. Manang Debata naung gabe jolma i. Jala Jesus, i ma hata naung gabe daging i, i do na nidok ni si Johannes na ro sian pudina. Alai, ba nang pe didok na ro sian pudina, ndada na marlapatan i, na parjolo si Johannes adong asa sian Jesus. Bukan. Ai anggo Jesus, nunga parjolo hian adong ibana. Ai so adong dope portibi on, ianggo Jesus nunga adong hian. Karena apa? Karena Tuhan Yesus itu adalah satu dengan Allah Bapa. Jadi, molo didok si Johannes pe, ibana do manang Jesus do na ro sian pudina i, holan ujud ni hajolmaon ni Jesus do na nidokna disi sorang tu portibi on di pudi ni si Johannes. Tetapi kalau keberadaan Allah itu sebenarnya, yaitu Yesus Kristus, sudah ada sebelum dunia ini diciptakan. Asa i ma nangkin na nidokna naung gabe daging hata i, Firman itu telah menjadi manusia. Huria ni Tuhanta, nuaeng molo didok nunga gabe daging hata i, aha do na naeng dohononna tu hita, lumobi di pesta Natal na paduahon on? Ketika topik minggu dan topik pesta Natal kita yang kedua ini mengatakan, Firman itu telah menjadi manusia. Apa yang mau disampaikan kepada kita pada sukacita Natal yang kedua kita saat ini? Satu hal yang mau kita lihat dari pernyataan Firman itu telah menjadi manusia, nunga gabe daging hata i, bahwa Yang jauh tadinya sudah menjadi dekat. Itulah yang mau kita lihat. Na dao hian nunga gabe jonok be. Bahkan maringan di tonga-tonganta. Itulah yang mau dikatakan, yang mau ditegaskan ketika dikatakan, firman itu telah menjadi manusia. Nunga gabe daging be hata i. Na dao hian yang tidak terhampiri tadinya. Tetapi ketika dia telah menjadi daging, telah menjadi manusia, dia sudah dekat di kehidupan kita, bahkan tinggal di tengah-tengah kehidupan kita. Jadi molo taingot angka amang inang, andorang so gabe daging hata i, tardok dao do jarak ni hita jolma tu Debata. Molo di masa ni Perjanjian Lama, ingkon marhite malim do bangso Israel molo naeng marsaor dohot Debata, di dao hian, tidak terhampiri. Alai dung gabe daging hata i jala maringan di tonga-tonganta, nunga gabe jonok be Debata tu hita jolma. Nunga saor be Debata tu hita jolma. I ma di na tubu Tuhanta Jesus tu tonga-tonga ni portibi on. Yang tadinya jauh, tetapi dengan kelahiran Yesus menjadi dekat. Jadi mirip do i angka amang inang songon komunikasinta di handphone i ate. Taingot dope ra molo di tingki baru-baru kaluar handphone, ya kita mungkin hanya bisa memakai, menggunakannya hanya dengan mendengarkan suara saja. I do kan? Holan suara i do tabege. Nah. Alai nuaeng seakan dunia menjadi sempit. Alani aha? Ala nga boi marvcall, i do kan? Nga boi hita marvideo call. Jala ndang holan pribadi tu pribadi be na marvideo call on. Video call grup pe nga boi secara rame-rame. Jala mungkin ra nga adong hita na patupahon i ate, di angka taon-taon na salpu, di tingki Natal manang Taon Baru, pintor marpungu be rupani angka na sakeluarga, jala layar i idaon sada di handphoneta i rupani. Boi masiberengan, boi masitatapan. Iya kan? Dan sekarang ini juga sudah banyak aplikasi-aplikasi yang bisa mempertemukan bahkan ribuan orang dalam waktu yang sama. Jadi dunia terasa semakin sempit. Atik be rupani di Tarakan on hita, donganta na mangkatai di bona pasogit, bahkan di luar negeri. Mengingat itu semua, perasaan kita seakan dekat, jonok sude. Karena sudah bisa semua kita akses, kita lihat, kita saksikan lewat kecanggihan teknologi informasi sekarang ini. Jadi hira songon i ma tong na nidok nangkin amang inang, nunga gabe daging hata i maringan di tonga-tonganta. Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita. Nunga gabe jonok be Debata tu hita. Jala nunga maringan di tonga-tonganta. Tuhan itu telah tinggal di tengah-tengah kita. Tuhan itu Immanuel dalam kehidupan kita. Dung i molo didok nangkaning nunga gabe daging hata i, huhut do i laho papos rohanta, meyakinkan kehidupan kita, paboa aha na tarasahon di hajolmaonta on, aha na tahilala di hajolmaonta on, arsak ni roha, parungkilon, bahkan las ni roha. Itu sudah dirasakan oleh Tuhan kita yang telah menjadi manusia itu. Ba molo male hita, mauas hita, ba nga irasahon Tuhanta Jesus i. Molo marsak hita, marungkil hita, hir hodokta, Nga irasahan Tuhanta Jesus i. Asa ndang adong be na so hinilala ni Debata di pangkilalaan ni hajolmaonta i. Jadi itu artinya mau meyakinkan kita bahwa Tuhan yang kita percayai itu, Dia tidak hanya sebatas mengatakan saja, tetapi Dia sudah merasakan. Dan semuanya itu Tuhan Yesus lalui dan Tuhan Yesus menangkan. Hingga Dia setelah lahir ke dunia ini, kembali lagi ke tempat asalnya, tempat yang paling mulia, yaitu surga. Jadi i ma las ni rohanta di pesta Natalta di tingki on, bahwa apa yang kita rasakan itu juga dirasakan oleh Tuhan kita. Jadi angka inang, molo songon na marsak pangkilalaanmu, hansit pangkilalaanmu, ala ni angka nisipingkiran, atau mungkin karena sakit penyakit secara fisik, songon i nang hamu angka amang, dan semua juga adik-adik kami naposo dan remaja, bahkan sekolah minggu. Bila dikatakan kepada kita pada saat ini, Firman itu telah menjadi manusia. Itu mau meyakinkan kita semua. Paposhon rohanta. Nunga dihilala Tuhanta i angka pangkilalanta i, angka amang inang. Jadi molo nunga dihilala pangkilalanta i rupani, tentu kita pun akan semakin yakin bahwa Tuhan yang telah menjadi manusia itu dan tinggal di tengah-tengah kita akan menyertai dan menolong kita. Itulah makanya Dia lahir ke dunia ini. Immanuel di tonga-tonga ni ngolunta. Dia datang untuk memulihkan kehidupan kita, terlebih karena dosa-dosa tadi. Jadi molo songon na hansit pe tahilala, songon na menderita pe tahilala rupani, ala na mian Tuhan i di bagasan ngolunta, unang pola gabe mandele. Tapi ingatlah, terkadang memang begitulah proses. Sehingga selanjutnya dipulihkan dan semakin baik. Jadi tarsarupa do angka amang inang songon handphoneta i ate. Molo misalna sega, kan, taboan ma tu tukang servis, ya, supaya dapat penyakitnya terkadang harus dicopot itu, ya kan? Dibuka sude, ditanggali. Nah, asa boi dapot sahit i rupani. Sipata mungkin disolder, ya. Atau mungkin seperti ketika motor kita itu rusak, lalu kita membengkelnya. Apakah kita sendiri yang membengkelnya, memperbaikinya, atau dibawa ke bengkel? Baen bengkelna do tong sude kan? Idaonna ma, ijia do na sega i. Terkadang begitulah juga. Firman yang telah menjadi manusia itu, yang tinggal dalam kehidupan kita, dalam memulihkan kehidupan kita, dalam membersihkan kehidupan kita dari segala dosa. Sipata memang di prosesna i, boi do alamonta angka ragam ni na hansit. Terkadang kita harus melewati beban-beban berat. Tetapi selanjutnya kita akan menerima dan merasakan kebaikan dan sukacita oleh karena firman itu telah bekerja memulihkan kehidupan kita, supaya kita benar-benar bersukacita dan semakin dilayakkan Tuhan untuk menerima karunia yang daripada Kristus. Karunia yang daripada Kristus, yaitu karunia yang menyelamatkan kehidupan kita. Jadi molo songon di masa ni si Musa, mamboan patik ibana, asa ulahonon ni bangso i, songon na tabege nangkin di bagasan turpuk on. Ya, tidak ada manusia yang sempurna yang bisa melakukan hukum Taurat itu secara sempurna. Tentu oleh karena itu, ya, tidak ada yang bisa selamat. Itu makanya kita dengar tadi di dalam nas khotbah kita ini. Pada ayat 17, ai marhite sian si Musa do dilehon anggo patik i, alai hinorhon ni Jesus Kristus do manjadi asi ni roha dohot hasintongan. Artinya, karena anugerahlah. Ala ni basabasa ni Tuhan i ma. Ala ni kasih karunia ni Tuhan i do umbahen na malua hita. I do umbahen na ro ibana tu portibi on. Ai ndang adong be, hamagoanna ma, kebinasaanna ma anggo jambarta. Tapi oleh karena kasih-Nya yang penuh kasih karunia itu, Dia membenarkan kita, Dia melayakkan kita. Jolma sirimasan ni Debata hian nama hita ala ni dosa i. Alai dung gabe daging hata i, i ma di bagasan Tuhanta Jesus naung tubu i, gabe dapotan asi ni roha do hita. Kita mendapatkan anugerah di dalam Tuhan kita, Yesus Kristus. Itulah kado Natal bagi kita pada pesta Natal yang kedua ini. Firman yang telah menjadi manusia itu telah hadir di tengah-tengah hidup kita. Dia hadir dan turut merasakan apa yang kita rasakan. Dan kehadiran Kristus itu adalah untuk menyatakan kasih karunia-Nya yang membenarkan kita di hadapan Tuhan, sehingga setiap orang yang percaya tidak lagi berujung kepada kebinasaan, tetapi sebaliknya beroleh anugerah keselamatan. Jadi angka amang inang, molo nunga jonok Tuhanta i, bahkan mian di tonga-tonganta, di naung gabe daging hata i, izinkanlah Firman yang telah menjadi manusia itu tetap tinggal dan berdiam di dalam kehidupan kita juga. Ketika Tuhan berdiam, ketika Tuhan tinggal dalam kehidupan kita, maka Tuhan yang penuh kasih karunia itu, Tuhan yang penuh anugerah itu akan menuntun, akan membersihkan dan memulihkan kehidupan kita. Karena itu, bersukacitalah. Marlas ni roha ma hita angka amang inang, ate. Jadi molo mulak hita nuaeng sian gareja on, gomal ma tatiop di bagasan rohanta, las ni roha. Na sian Debata nunga gabe daging hata i. Firman itu telah menjadi manusia. Karena firman itu tidak jauh lagi dari kehidupan kita, Dia telah dekat, bahkan berdiam di tengah-tengah kehidupan kita. Dialah Yesus yang telah lahir untuk kita, dan kita pun beroleh kasih karunia demi kasih karunia, sehingga melayakkan kita menjadi umat yang dipulihkan dan diselamatkan. Selamat Natal ma di hita saluhutna. Amen. Martangiang ma hita.